بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 56-гӀа хьадис хьаоьцур ду вай, жамаӀат ламаз дуьйцуш дара вай, жамаӀат ламаз долийнера вай, цуьнан дозалла дуьйцуш. И тахана Абу ХӀурайрагара хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «صلاة الرجل في الجماعة تضاعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا», аьлла. Окху риваятехь хьахдинарг а, Делан Элчано аьлларг ду, жамаӀат ламазехь дина долу ламаз а 25 уза дезагӀа ду шуна, шен чохь динчул, шен базар юкъахь динчул а, шен туькан чохь аьлла цо, шен туькан чохь динчул а, шен чохь динчул а 25 уза дезагӀа ду шуна жамаӀатехь дина долу ламаз. Кхузахь именно хьахдинарг жамаӀат ду, жамаӀат хилар сов маьждиг ду окху хьадисехь хьахдинарг. وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء. И хӀинца кхузахь сифат дуьйцуш ву яра. Сифат дуьйцуш ву Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сифат дуьйцуш ву муха хуьлу цу маьждиге. إذا توضأ فأحسن الوضوء. Цо ламазе аравалале, маьждиге вахале, цо кхоччуш цӀена ламаз эцна, ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة. Цо, цул тӀаьхьа ламаз эцна, кхоччуш ламаз эцна цо, шен чуьра аравалахь иза маьждиге. Оцу маьждиге ваха ламаз дан бен цхьа а ният доцуш араволахь аьлла условие ю цигахь. Ламаз дан ният хила деза цунна маьждигехь. Кхин цхьа а ният хила дезаш дац цунна, кхин цхьа а бала хила безаш бац цунна, я цхьа а ган ваха везаш вац маьждиге шен стрелка а кхуьссина, я шен бизнес хила езаш яц цунна цу маьждигехь, масалан, дӀаэцар, йохкар, цхьа долг хьаэца ваха везаш. Именно маьждиге ламаз дан ваха везаш ву иза. ЦӀена ламаз эцна, цул тӀаьхьа цӀена ламаз дуьхьа ара иза ваьллехь, цо хӀора боккхуш болу когах, لم يخط خطوة إلا رفع له بها درجة, аьлла Делан Элчано, цо хӀора боккхуш болу когах а, иза а даржехь соввер ма ву хьуна боху, даржехь, то есть яллангахь соввер ма ву хьуна оцу хӀора коганца. وحط عنه بها خطيئة, и оцу хӀора когаца дӀабоккхуш болу, цунна цхьа къа дӀадер ма ду хьуна. Иза Делан Элчано аьлла, кхечу риваяташкахь билгалдаьккхина, иза аьтту ког цо мел боккху, цунна дика дӀаязор ду хьуна, цо аьрру ког мел боккху, цунна цхьа вон дӀадоккхур ду хьуна сийлахь волчу АллахӀа цунна тӀехь долуш долу къиношах. فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه, аьлла. И тӀаккха оцу шен маьждиг чохь собар деш иза мел веха собар деш, и ламаз тӀекхачале хуьлийла иза, я ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа хуьлийла иза. Цунна малайкаша доӀа дийр ма ду боху, иза оцу маьждиг чохь мел ву. Оцу маьждиг чохь цо собар мел до, и ламаз хан тӀекхача, масалан, азан ма диннехь дӀавоьду иза, икъамат хиллалц собар до цо, юха ламаз до цо, и ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа собар до цо, шен азкараш доьшуш, шен вехаш, Дела хьахош, и ша мел йолу хан а цунна ламазехь волуш санна дӀаязош ма ю боху цо. И оцу юкъахь цо, цунна малайкаша доӀа ма до цунна боху, и доӀа билгалдаьккхина Делан Элчано: «اللهم صل عليه، اللهم ارحمه». Я АллахӀ, сийлахь волу АллахӀ, доӀанаш ду-кх, малайкаша деш долу доӀанаш ду-кх, хьуна деш ду цо иза. Оцу малайко: «صل عليه», олу цара АллахӀига, я АллахӀ, салават диллахь цунна, къинхетам бе бохург ду иза. Къинхетам бе иза, хьайн гергахь болуш болу хьайн лайшингахь хьахаве иза бохург ду иза, «صل عليه». Малайкашин гергахь хьахаве и лай бохург ду иза. «اللهم ارحمه», я АллахӀ, хьайн къинхетам бехьа цунах бохуш, малайкаша доӀа дийр ду цунна. ДоӀа дийр ду оцу стаганна, и ши оцу маьждиг чохь мел вехаш ву. «ولا يزال أحدكم في صلاة ما انتظر الصلاة», аьлла. И Делан Элчано кхин цхьа хьукам билгалдаьккхина кхузахь, иза а маьждиг чохь собар деш ламазе мел веха, иза ламазехь волуш санна хьукам ду хьуна цунна аьлла. Ламазехь волуш санна ял ю хьуна цунна бохург ду иза. Ламазехь волуш санна АллахӀ хьахош, цунна дӀаязор ю хьуна иза ламазехь лаьтташ волуш санна. Иза ламаз тӀекхачале собар мел до цо, и ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа чуьра ара ца волуш собар мел до цо, оцу маьждиг чохь цунна а сийлахь волчу АллахӀ Дала цунна терзан тӀе дӀаязош хир ду иза, متفق عليه, барт хилла а хьадис ду яра. И Делан Элчано кху хьадискахь дуккха а хьукманаш билгал догӀу вайна, и жамаӀат ламаз хилар сов, маьждиге вахар дозалла билгал доккху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хӀора когах боккхуш хила болу, цунна ял дӀаязош хилар, хӀора когах цо боккхуш хила болу, цунна цхьа къа дӀадоккхуш хилар. ТӀаккха а, цул тӀаьхьа малайкаша цунна деш хила долу доӀа. Вайна хаьа-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх шен вешин доӀа деш хила волу сага, цунна букъ тӀехьа шен вешин доӀа деш хила волу сага, малайкаш дийр ду-кх окхунна цо цунна деш долу доӀа аьлла Делан Элчано кхечу хьадискахь. И малайкаш вайна хаа-кх, вай доӀанна Дала, сийлахь волчу АллахӀа шен къинхетамца доӀанна жоп луш хилча, малайкийн доӀанна мел чӀогӀа жоп лур ду цо. Малайкаша Дала Къуръан чохь ма-аллара, шен амран тӀера довлуш дац уьш, шена цкъа а Ӏеса хуьлуш дац уьш боху. Нурах кхоьллина долу цуьнан халкъ ду иза, цуьнан Ӏибадат деш, шен дахар дӀахьош долу халкъ ду иза, цхьа а шайн дегӀан лаам боцуш халкъ ду иза. Цара хьуна доӀа деш хилча, хьуна билгалдала деза, и баккъалла а АллахӀана гергахь доӀа дуй иза, АллахӀ Дала къобалдан герга доӀа дуй хаа деза хьуна иза малайкаш деш долу доӀа. Цундела цара олу хьуна: «اللهم صل عليه، اللهم ارحمه». Я АллахӀ, къинхетам бе ахь, гечде ахь цунах. Я АллахӀ, къинхетам бе ахь, гечде ахь цунах бохуш, хьо оцу хьайн межиг чохь мел ву, хьуна малайкаша доӀа дийш ду, цундела бусулба сагана, ша баккъалла а бӀаьрмециг волуш волу бусулба сагана а хаа деза, межиге вахар мел деза ду, межигехь хан яккхар мел деза ду, и тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадискахь билгалдаьккхина, и межигехь йоккхуш йолу ламаз динчул тӀаьхьа йоккхуш йолу хан ламаз керара ца далийча яккха езаш ю цо аьлла. И шен ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа цо собар деш йолу, зикар деш, Дела хьахош, Къуръан доьшуш йоккхуш йолу хан ламаз керара ца далийча яккха езаш ю цо и хан, оцу хьадис кӀел иза ваха лууш валахь, оцу малайкийн доӀан кӀел иза ваха лууш валахь. ТӀаккха Делан Элчано хьахийна долу окху хьадискахь йолуш йолу условиш меллаша кхочуш еза окху Дала хьахийна йолу яллан кӀел ваха. Масалан, цо ламаз оьцучу хенахь цӀена ламаз эца деза цо. Иза чуьра ара волучу хенахь цӀена ният хила деза цуьнан ламаз дан, кхин цхьа а ният доцуш, кхин цхьа а параллельный нияташ доцуш, цӀена ламазе ваха ният хила деза цуьнан. Шиъ коьртаниг иза ду. Цул тӀаьхьа а ара волу иза, цхьаболчу Ӏеламнаха пешком ваха веза аьлла, иза хьадискахь деана долу хӀуманца, хӀора ког боккхуш Делан Элчано хьаха ма дарра цунна, тӀаккха цунах хуьлуш йолу ял хӀун ю, цо цӀена ламаз эцна, иза Делан дуьхьа иза ара волахь ламаз дан межиге. Цунах хуьлуш йолу ял хӀун ю, цо хӀора когах цунна ял дӀаязйо, хӀора когах цунна цхьа къа дӀадолу, и цунна, и ша оцу межигехь мел ву малайкаша доӀа до цунна, и цо мел йолу услови кхочушехь, тӀаккха вай билгал ма-даккхара, ламаз керахь долуш хила везаш ву иза цо оцу межиг чохь йоккхуш йолу хенан юкъахь. Аллаху аӀлам. И Ӏеламнахана юкъахь жима къовсам бу, и Делан Элчано, и цхьана хьадискахь 27 раз аьлла, вукху хьадискахь 25 раз аьлла, и Ӏеламнаха олу, кхузахь хир бу аьлла къовсам бац, и цхьадолу хьадисашкахь Делан Элчано, и ша число дуй, и число Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьашт кхочуш, и подходящий момент ма ярри цо и хьахош хилла, и числаш, и тӀаккха оцу числашкара цхьа конкретно хьукм хьаоьцуш дац, и тӀаккха цхьана хьадискахь 25 аьлла цо, и тӀаккха цхьана хьадискахь 27 аьлла, и Ӏеламнаха, окху усулашкахь болуш болу Ӏеламнаха олу, ши число цхьана хьадискахь, цхьана хӀуманна тӀехь, цхьана Ӏамал тӀехь деанехь, дукхах долу число царна хьукм деш ду, дукхах долу число царна вай Ӏамал еш ю олу цара. Цундела, масалан, 25 деана, 27 деана, и 27-й дерг вай хьаоьцуш ду, 27 раза дезо хуьлу олуш долу хьадис. ТӀаккха юха окху хьадискахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина жамаӀат межигехь дар. ТӀаккха Ӏеламнаха олу, жамаӀат хилчхьана цунна и ял хуьлуш ю шуна боху, и 25 уза, 27 уза йолуш йолу ял юй дезал. И дезал цунна хуьлуш ду шуна боху. И жамаӀатехь иза хилчхьана дукхачу хьолахь мел долу хьадис деана долу, и дезал дуьйцуш йолу хьадисаш, и дезал дуьйцуш йолу меттигаш уьш жамаӀат аьлла деана, межиг чохь аьлла ца деана иза. И цундела цунна жамаӀат хилчхьана, цунна кхочуш хир ду, цхьа саг бен цунна ца хилахь а, цунна 25 уза я 27 уза а цунна ламаз дезо хир ду. Иза Абу Дауд чохь, Тирмизи чохь, имам Ахьмада далийна и хьадис, Убай ибн КаӀбигара хьадис ду иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, и ша динчул гӀолехь ду шуна цхьана сагаца деш долу ламаз аьлла. Цхьана сагаца дина долу ламазал гӀолехь ду шуна шина сагаца дина долу аьлла, иштта Делан Элча хьалавахара боху. И жамаӀат гӀошах кхетталца, и жамаӀат вайн ма-хаъара, кхо саг ву. Мел кӀезиг а кхо саг ву иза, и цул сов мел йолу, хӀора сагах а цунна ял дукха хуьлуш ю, цундела жамаӀат йоккха мел хуьлу а, и ял хьуна дукха ю оцу ламазехь, Аллаху аӀлам. Иштта окху хьадискахь билгал долу вайна жамаӀат мел деза хилар, жамаӀатехь, жамаӀат ларйича, Дала цунна язош хила йолу, луш хила йолу ял а вайна билгал йолу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.